Bro Preseli. Reita, mae rhaid bod rhywun yn gwybod yr ateb. Ni wedi bod yn neud hwn ers wythnos. Nes I ddim codi fy llaw, fy mod i'n gwybod yr ateb yn iawn. Roedd Miss yn gwybod fy mod i'n gwybod hefyd, ond dwedodd I ddim byd. Miss, dwi'n siŵr bod Eldra yn gwybod. Diolch, Mandy. O'n siŵr bydde Eldra wedi cyfrannu tas I hi eisiau ei gwneud. Wel, homoffon oedd yr ateb yn ei chwilio amdano, felly trowch eich becynau nid y dasg o chwilioch yn dda. Mae 10 munud gyda chi. Hei, Caz, ti'n mynd i'r parc ar ôl ysgol? Rwydes I, bydd ni'n cwrdd â Gafin na. Wel, fi moyn mynd, ond mae mam yn bod yn real caw. Ysgol wedi ffôn o to ar ôl y busnes na dwyll ar y prawf maths, a thi'n mental. Wel, just dir e heb I gwybod. Fi ffrindiau Gafin na, a fi'n gwybod bod ti'n lico. Y gwaith, please, a eisteddwch. Sorry, Miss Williams. Dwi'n gysau Mandy, a hefyd rwy'n gysau hefyd ydyn ni. Mae hi a gang wrth ei boddau'n gael enwau arnau. Swat, geek, nerd, teacher's pet. Neu bydden nhw'n fy ngalw'n Bwdi, hippie, weirdo. Ond bod y bara gyda hadau ar gyfer fy nginio. Miss, mae'r glob wedi canu a mae'r rhaid ni'n mynd I Argon. A so, Janice Davis... Miss Davis I ti, diolch. Neu Mrs Blobby. Gael eich rai o hynna. Reit, bant â chi felly. Addysg gorfforol. Mae'n gas gen I newid o flaen pawb. Pam na chon I Grŵp cael yr un I newid ynddo? Mae'n greulon gwybod sefyll yn eich dillad a gwybod bod pawb yn eich llygadu. Felly, dwi'n dianc i'r tai bach a newid ar ôl eich gweddill fi mewn i'r gampfa. Pam o fi? Pam o ti? Hwyr eto. Mae hyn yn dechrau dod yn arferiad Eldra. Yr holl wastraffu amser yma. Gwnewch iddyn ni laps o gwmpas y gampfa, Miss. Abigail Hughes. Yr un teip y Mandy, ond bod Abi'n glyfar ac yn brydferth hefyd. Dwi Janice Davis ddim yn fy ngorfodi I rydych o gwmpas y gampfa, ond roedd y wers ei hun. Rhyw gyfyniad o ymarfer corff a dawns, ddigon o gosb yn ei hunan, ac ro'n i'n reit falch pan oedd y wers a'r music I ben. Mae'n tynnu mwy o sylw ei hun yn newid yn y tu bach, na tasi'n aros fan hyn a newid fel pob un arall. Yn union, mae'n meddwl uchel iawn da hi o'i hun. Os yw hi'n meddwl bydd diddordeb da ni, edrych yna hi a'i fflat. Hei ferched, mae syniad I fi. Ffansi bach o hwyl gyda'r wedo? Ie, go on. Wel, meddwl wni beth yn digwydd. Tasau'r breichlen pandwra fi me'r gwll, a bod Mrs Blobby yn dod hyd I fi yn mag yr hybu. Cefn yw'r blod tafod Reit, dewch da ferched. Cymraeg gyda Rhinedd Wyn. Iawn, sydwch lawr, Powyn, please, a thynwch eich pegi cerddi allan. Mae na ledle bwy si, Caris. Le mae Abi? Arosodd ei siarad gyda Miss Davis chwaraeon. O, so fe wir. Mae rhaid fi gofyn caniatad, Miss Wyn. I edrych trwy bagiau pob un o'r merched yma. A beth sy'n mynd pwysig, Miss Davis? Fel bod rhaid ti'n torri dros yng ngwers i'r mwyn gwneud hyn? Mae Abi wedi colli breichlet yn y stafell newydd gyda, ac mae gen I leigredu. Mae'n meddion drwy'n y stafell hon, mae o. O, felly'n wir. Merched y dosbarth yma oedd yr unig rai yn y stafell newydd, cyn ac ar ôl y wers addysg gorfforol. Ac fel mae pawb yn gwybod, does dim mynediad I neb, ond I bai bod nhw'n canu'r gloch tu allan i'r drws. Hyn I fod I ddiogelu eiddo pawb rhag lladron. Dire di gyda fi. Gennych rai hynny, diolch yn fawr. Derbyn nes y bregaeth cyn wneud fy ffordd at wers ola'r diwrnod. Ffraneg. Bonjour, gynawn da, eisteddwch, ww fe fwy cael un. Hey, Mike, the freak's still here.
thought she'd be suspended by now for the wobbler Miss Blobby had. Dyw geirfa Cymraeg Harris fawr gwell na'i Ffrangeg hi. The blob hasn't finished with the yakas. Give it time, yeah? Roedd plant o'r breichad Pandora yn ystod gym yn genius idea. The hippies in for it nawr, gei di weld. Felly dyma fi, unwaith eto, yn cymryd anadl ddofn ac yn cadw fy mhen i lawr tan bod y gloch yn canu a dwi'n cael dianc o'r twll 'ma.